Swastiastu, halo anak-anak, punapi gatra, dumugi kenak-kenak kémanten nggih. Kacunduk malih sareng Bu Puspa indik pelajaran bahasa Bali ring kelas 5. Ya, bertemu kembali bersama Bu Puspa dalam pelajaran bahasa Bali di kelas 5. Pada kesempatan kali ini, kita akan membahas soal-soal sané wénten ring buku alit-alit makasami, atau yang memang tidak punya buku, boleh lihat di video Bu Puspa, yaitu dengan menyimak video ini. Semoga bisa bermanfaat bagi anak-anak semua. Nah, di sini wénten uji kompetensi, wénten soal pilihan ganda. Nah, alit-alit makasami disuruh menyilang jawaban yang benar. Ring rahina sané mangkin, Ibu pacang membantu alit-alit makasami membahas indik latihan soal puniki, dumugi soal-soal yang ada di video niki bisa membantu anak-anak belajar di rumah, nggih, dan bisa membantu teman-teman semua, untuk guru-guru semua memberikan pembelajaran kepada anak-anaknya, nggih. Baik, kita mulai saja, nggih, membahas soal nomor 1. Komang seleg pesan melajah. Sabilang kenaikan kelas, tata maan juara kelas. Né ngranayang demen atiné. Kéto tuah sasana dadi murid, patutné seleg melajah apang énggal bisa. Pilih pangwedar ané anut sareng paragraf di ajeng. A. Melajah ngaénang iraga dueg. B. Melajah tusing ngranayang bisa apa. C. Melajah ngaénang iraga belog. D. Melajah tuah ngaé males. Jadi, anak-anak, silakan membaca wacana ring beduur nika, ring ajeng punika dengan baik dan seksama. Nah, yang ditanyakan di sini adalah apa yang diceritakan di sana. Jadi, atau bisa dikatakan ide pokoknya apa dalam paragraf tersebut. Nah, sané patut ring nomor 1 inggih punika, ya, melajah ngaénang iraga dueg. Ini sudah sesuai dengan wacana ring ajeng, nggih. Kaping kalih, guru ring sekolah mawasta guru pengajian. Guru sané ngajahin iraga maca, nulis, miwah melajah ngitung. Ento mawinan sampunang alpaka guru. Yéning mémé bapa kasengguh guru, jadi kalau ibu dan bapak atau ayah disebut guru apa? Ya, A. Wisésa, B. Swadhyaya, C. Rupaka, D. Pengajian. Nggih, patut guru rupaka. Jadi, orang tua itu disebut dengan guru rupaka, nggih. Jadi, wénten ring ajaran Hindu nika wénten disebut catur guru. Sané kapertama wénten guru swadhyaya. Nah, nika guru yang dimaksud adalah Ida Sang Hyang Widhi Wasa atau Tuhan Yang Maha Esa. Yang kedua, guru rupaka, yaitu orang tua. Nah, yang ketiga, guru pengajian, guru yang mengajar kita di sekolah atau guru les, gitu ya. Nah, yang terakhir, guru wisésa, nah, nika pemerintah. Nggih. Nah, nomor 3, telebang janten kapanggih. Teleb maarti, ya, seleg. Nomor 4, kawruhé luir senjata. Kawruhé madan kruna napi? Nah, kawruhé nika kruna lingganyané adalah weruh. Nah, nika polih pangater miwah pangiring. Pangater ka miwah pangiring é. Dadosnyané kawruhé madan kruna, ya, tiron. Jadi, kruna tiron itu adalah kata yang mendapatkan pangater, seselan miwah pangiring, nggih. Nomor 5, sabilang semengan I Mémé nyakan di paon. Satondén nyakan, I Mémé nungguhang payuk tur ngangetin yéh di komporé. Disubané yéhé anget, lantas bapané nundén ngaé kopi. Krana napi yéh di panciné bisa anget? Ya, nah, krana ada pakisip panes ané madan konveksi. Jadi ada perubahan panas yang disebut dengan cara konveksi, perpindahan panas nggih, antara api dengan panci tersebut ya. Jadi ada perantara dari pancinya tersebut dipanaskan dari api, kemudian airnya ikut panas ya. Kalau radiasi nika mendapatkan panas langsung dari sinar matahari, nika kawastanin radiasi nggih. Nah, nomor 6, panes matan ainé prasida ngetuhang bajuné. Ento tuah contoh pakisip panes cara. Nah, ini tadi panes matan ai, jadi panas matahari bisa mengeringkan baju. Nah, nika kalau baju kita dikeringkan di bawah terik sinar matahari, nika kawastanin mendapatkan radiasi, anak-anak, karena dia langsung mendapatkan sinar dari matahari, ya, tanpa perantara maksudnya, nggih. Nah, nomor 7, tiang ngajak mémé mablanja ka Peken Semengan. Jadi, saya bersama ibu berbelanja ke pasar tadi pagi. Di peken tiang liu ningalin ada dagang. Jadi, di pasar saya melihat banyak ada dagang, ya. Dagang jukut, buah, lan ané lénan. Jadi, ada dagang sayur, buah, dan lain-lain. Mémén tiangé meli buah salak 2 kilo, aji 25.000 rupiah. Jadi, ibu saya membeli buah salak sebanyak 2 kilo, harganya 25.000 rupiah. Lan busung aji 200.000 rupiah, serta busung utawi janur nggih. Harganya adalah 35.000 rupiah. Manut lengkara beduur, ané madan 25.000. Nah, mana yang disebut dengan 25.000? Sudah tadi Ibu jelaskan ya, 25.000. Ngelantur nomor 8, i bapa nandur punyan nyuh duang puun. Kruna wilangan ring lengkara di ajeng, nggih sampun jelas nggih, yang termasuk kata wilangan di kalimat tersebut adalah duang puun nggih. Nomor 9, Putu meli nasi telung bungkus, aji 5.000 rupiah abungkus. Tekén és limang bungkus, aji 2.000 rupiah abungkus. Lantas Putu mayah aji 100.000 rupiah. Buin kuda Putu maan susuk? Nah, nika Putu meli nasi telung bungkus. Putu meli nasi telung bungkus, aji 5.000 rupiah abungkus. Nah, dia membeli tiga bungkus nasi, satu bungkusnya 5.000 rupiah. Nah, itu sudah menghabiskan 15.000 rupiah, nggih. Nah, sama és limang bungkus. Jadi, ésnya itu lima bungkus, harganya 2.000, yaitu 2.000 rupiah per bungkus. Jadi, ada ésnya lima dikalikan 2.000 menjadi 10.000. Nah, jadi si Putu niki berbelanjanya berjumlah 15 ditambah 10.000. Nah, dadosnyané 25.000 nggih, 25.000. Lantas Putu mayah aji 100.000 rupiah. Jadi, setelah itu dia membayar menggunakan uang sebesar 100.000. Berapakah uang yang kembali kepada Putu? Nah, anak-anak bisa menghitung ya. 100.000 dikurangi 25.000, dadosnyané 75.000, ring basa Bali kawastanin telung benang tali rupiah. Nggih. Nomor 10, Wayan meli jukut paku atékor, maaji 5.000 rupiah, tekén meli taluh siap duang bungkul aji 3.000 rupiah. Yang termasuk kuna wilangan, yang ditanya adalah berapa banyak kuna wilangan di kalimat tersebut. Kita hitung nggih. Wayan meli jukut paku etekor, etekor niki kuna wilangan. Maaji 5.000 rupiah. Nika kuna wilangan. Tekén meli taluh siap duang bungkul. Nika kuna wilangan, aji 3.000 rupiah. Dadosnyané akéh kuna wilangan ring lengkara di ajeng. Dadosnyané ya papat. Nomor 11, I Pekak ngubuh bébék limang ukud di teba. Sesai-sai mataluh duang bungkul. Limang ukud rumasak kruna napi? Limang ukud niki termasuk kruna napi? Ya, sudah jelas nggih, kruna wilangan. Ketok Sémprong anaké mabalih wayang, kanti cenik pelih pada pesu. Kruna nungkalik ring lengkara di ajeng, di kata yang berlawanan di kalimat tersebut adalah yang mana? Nah, nika cenik pelih. Nggih. Ada kecil dan besar. Nglantur nomor 13, Mémé meli jukut di peken. Yéning kauwah, kaubah, dados lengkara alus, dadosné di bahasa alusnya apa? Mémé nika bahasa halusnya biang, nggih. Kalau sudah ada pilihan mémé berarti salah. Nah, dilihat A sareng C manten, nggih. Biang numbas jukut di pasar. Oh, jukut niki belum bahasa halusnya nih. Berarti yang benar C, nggih. Biang numbas jangan ring pasar. Jadi jukut nika bahasa halusnyané jangan. Pasar dinya bahasa halusnya ring, nggih, ke pasarnya tetap. Nomor 14. Uratiang lengkara ring sor puniki. Nah, nika wénten lengkara pat, nggih, empat lengkara. Alit-alit disuruh memilah mana yang termasuk lengkara alus. Nah, nomor napi? Iya. Nomor siki, kalih, lan papat. Nomor tiga nika bukan termasuk lengkara alus, nggih. Nomor 15, Komang ka peken meli baju, celana, lan sepatu. Kruna baju ring lengkara di ajeng alusné. Jadi baju itu bahasa halusnya adalah kuaca, nggih. Nomor 16, béh, cicing poloné cai ngawag-ngawag mamisu. Lengkara di ajeng rumasak nganggén basa napi? Nah, nika termasuk bahasa yang kasar, anak-anak, ya. Jadi jangan dipakai di kehidupan sehari-hari, ya. Nglantur nomor 17. Saluiring nyurat aksara Bali, yéning nganggén la, wenang la punika kaubah antuk, jadi tulisan la itu bukan dia menggunakan pepet. Ini pepet yang gini, ini berarti salah, ya. Yang digunakan untuk menulis la niki kawastanin, ya, lelenga, nah, jadi lelenga niki seperti angka 2, nggih. Lelenga jawabannya nggih, C, nggih. Nomor 18, nyurat gantungan ra. Nah, diingat gantungan ra, ya, bukan ra saja. Kalau menulis gantungan ra ring aksara Bali nika nganggén guwung macecek. Nggih, guwung macecek nika niki guwung, nggih. Cecek. Kalau rerepanya niki seperti pa, ada S-nya di bawah kecil, nika rerepa namanya. Kalau bukan gantungan, hanya ra saja baru menggunakan rerepa. Kalau gantungan, dia menggunakan guwung macecek. Nggih. Nah, niki nomor 19, anak-anak disuruh membaca aksara Bali niki. Nah, kira-kira Di pilihan A sampai D nika mana yang benar? Nah, niki disebut lelenga, anak-anak, ya, bukan angka 2. Lelenga bacaannyané le, nah, sareng lanjut nggih, lengkarannyané leguné. Leguné. Kalau yang A itu bacaannya leguné. Leguna. Disalah nggih. Leguné. Nah, ini benar nomor B, kemudian C benar, D salah. Dilihat sekarang B dan C. Leguné gedé-gedé di Pancoran. Nomor B, leguné gedé-gedé di Pancoran. Benar nggih. Benar napi salah? Nah, nomor C, leguné gedé-gedé di Pancoran. Niki nggih. Niki yang menyebabkan benar atau salah. Kalau di B, nika E nggih, gede-gede. Yang benar adalah C nggih. 20, gulem remrem langité sanja, sesuratan aksara Baliné wantah ya. Nah, gulem, le, wénten le di sini, berarti dia menggunakan lelenga. Nah, ini sudah ya, menggunakan lelenga, menggunakan lelenga. Kalau D ten wénten, B ten wénten, berarti salah, niki salah. Yang benar A sareng C, dilihat sekarang, gulem. Kemudian dia re. Niki M-nya, M mati, berarti re-nya niki digantung di sini, anak-anak. Nah, di sini sudah ya. Rem-nya digantung menggunakan guung macecek, nggih. Guung cecek. Nggih, nggih. Guung cecek, rem, rem. Langité sanja. Kalau yang C, gulem, gulem, rem, rem, nika nggih. Ada talengnya, berarti salah. Sané patut ring nomor 12 niki adalah A, nggih. Selanturnyané Romawi 2, nggih. Nomor 1, yéh di panciné suba panes, sawiréh panciné kapanesin baan api komporé. Ento tuah pakisih panes cara, ya, konveksi. Jadi ada penghantar panci, nggih. Dari api, wénten panci, baru akhirnya menjadi panes, nggih. Nomor 2, sinduk kayu, sinduk plastik, lan sinduk besi makejang ada di paon. Jadi semuanya ada di dapur. Sinduk ané encén bisa nyalarang panes? Iya, sudah benar ya, sinduk besi. Kalau sinduk kayu nika, nanti kayunya malah terbakar, nggih. Sareng sinduk plastik, plastiknya jadi meleleh, nggih. Jadi yang benar adalah sinduk besi. Nomor 3, lampuné idup ulian maan energi napi? Ya, energi listrik, nggih. Nomor 4, Putu anteng pesan mlajah né ngranayang Putu maan juara kelas. Nanging adiné cecek-cecek mlajah né ngranayang tusing taén maan juara. Ini tungkalikan, nggih. Jadi, yang dimaksud di sini adalah tungkalikannya anteng. Anteng nika rajin sama dengan jemet utawi seleg. Nah, napi tungkalikannyané? Iya, mayus, nggih, males. Nomor 5, cenik kelih tua bajang pada demen mabalih arja. Sané rumasak kruna nungkalik ring lengkara ring ajeng adalah cenik kelih tua bajang, nggih. Nomor 6, siapé suba mataluh 15 bungkul. Sané rumasak kruna wilangan. Ya, sudah jelas, nggih, 15 bungkul. Nglantur nomor 7, sakancan ané bunter kasambatang, jadi dalam kruna wilangan niki dimaksud, nggih. Jadi apa yang bulat, misalnya buah, kelapa, nika bunter nggih. Nika kasambatang a bungkul ya, anak ya, satu buah nika a bungkul yang buahnya berbentuk bulat nggih. Nomor 8, jenggotné I Pekak suba ngangsan putih. Kruna jenggot basa alusné, jadi jenggotnya nika basa alusnya rawa nggih. Nomor 9, kruna lengut yéning surat antuk aksara Bali. Nah, tadi sudah dijelaskan ya, kalau menggunakan le, dia menggunakan lelenga nggih, dadosnyané lengut. Nah, niki dia menggunakan le, kemudian nga sareng suku dibaca ngu, kemudian ta-nya mati, tulis biasa ta dulu, sareng bubuhin nika adeg-adeg. Nggih, niki tuas adeg-adeg gunanya untuk mematikan huruf. Nggih, sehingga T-nya menjadi et, mati ya nggih. Nah, nomor 10, kruna rerasmén. Dia menggunakan re, bukan gantungan re ya, re, sehingga dia menjadi rerepa nggih. Ini adalah rerepa. Kali-kali. Re, ras, ras, ini mén. Ya, na-nya mati menggunakan adeg-adeg nggih. Nah, semoga bisa bermanfaat latihan soal hari ini. Semoga anak-anak bisa terbantu dalam menjawab soal nika nggih. Nah, wantah asapunika penjelasan Puspa indik pembahasan latihan soal ring rahina sané mangkin ring pelajaran bahasa Bali kelas 5. Kalau anak-anak semua mempunyai pertanyaan yang tidak bisa dijawab, boleh komentar di kolom komentar di bawah. Nggih. Nah, ucapkan matur suksma sampun mengikuti pembelajaran hari ini dengan baik, sudah menyimak video Puspa dengan baik. Akhir kata, Ibu sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.